Kiambote keno kwa ena onto na nkango wa Kongo dentotela muno mwaneno muno anlekeno muno nkundeno muno antekolo eno ngini na munankumbu ya madi ya masamba manga sengenena muno kikilo ya iza tumbulo ila munandinga ya kikongo kiako kiangani kia kumbuta kina mwidi mbuta ingeta muno kikilo ndo ya toma kuza tumbulo ila munandinga ya kikongo awe ikako yeno koko luna mavimpyo muno kikilo kwako ngina mavimpi munalendo kya mfumu nzambi ingeta ngizi didi yako unu mpasibu tomokene na kaka mwamundingeto ya kikongo ndinga kudivuila iwawo ndinga eto mosi idina vungizi didi yaka mpasibu tuamoke na kanti ntete tuantika imoko kieto ikulu vovesanga Luiza landanda mwamunzila yansinga mieto mu Facebook ngena enkombu ya ndinga zeto mu YouTube nkombu ndinga zeto mu TikTok nkombu ndinga zeto mu Instagram pe nkombu kaka ya ndinga zeto iwawo kikilu nzolelanga Luiza mpasivo luandanda mpasivo tuafuatu muna kaka endingeto ya kikongo yeki nkulu kieto ingete wao uno ntete tuantika emoko kieto ngizidi mpasivo ya kaisa mpanga metata nlonge adibundu winina mnankumbu ya Toussaint Lutumba ingeta ngizidi mpasivo ya nkaiso uno lumbukiani kautuka lumbukia ntete kya ngonda kumi ye mosi ilumbuka utuka kikilo kya kidinavo ngizidi kunkaisa ngutu kilo ambote kwangeye mbuta kwangeye mbangyame kwangeye longe twadi bundu winina mnankumbu ya Toussaint Lutumba ngutu kilo yambote ngutu kilo yambote ngutu kilo yambote ngutu kilo yambote mbuta Toussaint Lutumba ngutu kilo yambote ingete ilukawisulu akololo ngutu kilo yambote mbuta bika mfumu nzambi kakudikila diaka emvumya yingi vanantando amvukala unami au nzambi katulokoko kasambula muna maonto no kikilu kakalantu muna maonto no ingeta mbuta Toussaint Lutumba ngutu kilo yambote mulumbukia uni dina vomono wa konleke madi ya masamba manga sengene na ikaisi bika maonto no makala muna ngemba ya mfumu nzambi ingeta tutondele kikilu muna ngutu kilo akumbuta idina votu yantikidi emoko kietu emoko ngizidi kiao kadi yeto wana makento ndonga yeto wana makento tutoma uvovelanga kento yakala mpila mosika ka tufete tadiluanga kento yakala tufete tadiluanga mpila mosi onke o yakala vosala ke sala onkento mbika fete sala o yakala vonzimbu kingandi ke baka onkento pelenzo baka kwani nani waluvovesa ovo nkento yakala mpila mosi tukadilanga nkatu kitukadilanga mpila mosi kontswaswani kikilu yina vanankati nkento yakala ntswaswani yina unanzambi kikilu katuvangila onkento yakala ntswaswani kalanga kanti akento bana bato matanga bana bato masimbe lapi ye papela yao kikilu bekalanga elulendo mono yakala mono yakala mpila mosituina mnazingu kia memono kilendi tadila kaka yakala ko mnazingu kia yakala yakala kimanta didiko luvuno wine kitukalanga mpila mosiko ekento ya ina ikitanga imonekanga yebimpata imonekanga yemakuta ikento ya ina kikili toma vovange mvovo mpile ya ina yakala kwa mono kikumwena kwa mekuto timako kala kalembikala mono mose papela yakiyakala van isadila kwa misadila ngayo yeno lo mona kala vonti nti mosi ditu kidienkindo baba kidia kento batudidi kuna ntu alavo yeno akento luenda nwana invite yo una mikadila ke wana makala ko beviti so kuna ntu alavo yeno lutambe tulu empunza za lubaka lwafuile nkango lwafuile kento yewana ke wauna kumikadila inswaswa ni tuifafa na yini munasalo yeto mosika kampewana makento
yeto kaka tuvovanga vo ikento yakala nga tufite tadilwanga mpila mosi kanti voki lueke vo munasalu ina ya ngolo esalu kia kiameko esalu kia kimwana yakala kifuanu kinu luzolele vo yonkento yakala twakuma mpila mosi twatadilwanga mpila mosi vovana tusadilwanga twafitilanga mpila mosi wau vuki luaka kaka vana lekwa ya zitu ya nangu ne lekwa ya zitu ovo ekeko saluke kietuko keka yetu wana makentoko kia wana makala yeto mosi kaka tuzelele twatadilwanga mpila mosi twafitilwanga mpila mosi yeto mosi mpe kaka tukidivavulanga kibakisanga ko yidina vo kwa mono madi gita kulu zaisa vo nkento yakala kitukalanga mpila mosi kontswaswani kikilu inavo tukadilanga kaka mpila mosi vova meso malu yalo ovo mwana yakala vondele komo kafete komo vo mwana nkento mpe vondele muntu komo kafete komo vana meso malu yalo kwani kaka tukadilanga vo luyalu kafete kutufimpila kafete kutufundisila mpila mosi kanti voki kilumuna lumbu ke lumbu nkento yakala ketukalanga mpila mosi kontswaswani kanika kazikalanga vo engolo nzambi kavana kwa mwana yakala engolo za kinitu kimpila mosi koze yeza mwana nkento esalu ina ikalanga vo manta kuna zulu esalu ya ina kimonanga wana nkento kovavana esalu kikili ikalanga vo ina ya ngolo kwenda sadila kunambu benda bakange pitilo ya kunambu owana makento kebekuenda ngako mwamuna bekwenda bakilo bekwenda jumukinanga mnangati kwa mbu owana makento kebekuenda ngako ya muna masuku besalanga bidina vontswaswa nikikilu yankento yakala yinakwani kelu vovelanga ko vonkento yakala ngatufite tadilwanga mpila mosi katufite tadilwanga mpila mosi luilu yuwawo yeno luvovanga vo nkento yakala mpila mosi kitukalanga mpila mosi ntondele ngiyele kwami yoyo